Siampi Laibu a lian 4. Khialhna hanga biakna. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Hih loh ding ci-in Topa in a thupiakte khat peuhpeuh mi khatpeuh in hih theih lohna hangin khial a, tuate khatpeuh a hih khak leh a khialpa pen sathau a kinilh siampipa ahi a, mite tungah tua bangin mawhna hong tut leh ama gamtatna sa a khialhna hangin a sit bang lo bawngtal no khat Topa mai-ah khialhna hanga biakna in amah piasak un. Amah in Topa mai kikhopna buk kongah a bawngtal paipihin bawngtal lu tungah a khut nga dinga, Topa mai-ah a bawngtal go ding hi. Tua ciangin sathau a kinilh siampipa in a bawngtal si tawmkhat la-in kikhopna bukah paipih ding hi. Tua ciangin siampipa in a si sungah a khutme diahin biakbuk dalna puan mai Topa mai-ah a si kimkhat sagih vei theh ding hi. Tua ciangin siampipa in kikhopna buk sung Topa mai-a om paknamtui biakna tau kite a si kimkhat nuhin kikhopna buk kongah a om meihal biakna tau bulah bawngtal si a om laiteng sungkhia ding hi. Tua ciangin amah in khialhna hanga biakna bawngtal thau khempeuh, a gilpi tuam a thau le a sungkuate tunga a om a thau khempeuh tawh, a kawnga om a kal nihte a thau tawh, a kalte tawh a lakkhiat khop ding a sintuamte, thunuam a biakna bawngtal panin hihte a kilak mah bangin la dinga, siampipa in meihal biakna tau tungah tuate hal ding hi. Ahi hangin bawngtal vun le a sa khempeuh, a lutang, a khete, a sungkuate le a ek tawh a bawngtal buppi puakhia-in vut kibuakna giahphual pualam mun siangtho khatah sing a kicih mei tungah amah in hal dinga, vut a kibuahna munah kihal ding hi. Israel mihonte khempeuh in theih lohna hangin khialhna khat gamta-in, tua pen mihonte in a phawk kei a, hih lo ding ci-in Topa in a thupiakte khat peuhpeuh amaute in hihin a mawh uh leh, amau gamtatna sa khialhna a kitheih ciangin khialhna hanga biakna dingin mihonte in bawngtal no khat pia-in kikhopna buk mai-ah paipih ding uh hi. Tua ciangin mihonte upate in Topa mai bawngtal lu tungah amau khut nga ding uh a, Topa mai-ah tua bawngtal kigo ding hi. Tua ciangin sathau a kinilh siampipa in kikhopna bukah bawngtal si kimkhat paipih dinga, a si sungah a khutme diahin dalna puan mai Topa mai-ah sagih vei theh ding hi. Tua ciangin amah in Topa mai kikhopna buk sunga om biakna tau kite tungah a si kimkhat zut dinga, kikhopna buk kongah a om biakna tau bulah a si a om laiteng sung ding hi. Tua ciangin amah in a thau khempeuh la-in biakna tau tungah hal ding hi. Tua bangin a bawngtal hih ding hi. Amah in khialhna hanga biakna bawngtal a hihsa mah bangin hih zong hih ding hi. Siampipa in amau adingin kilemna bawlsak dinga, amaute kimaisak ding hi. Amah in giahphual pua-ah bawngtal puakhia dinga, a masa bawngtal a hal mah bangin a hal ding hi. Tua pen mihonpi adingin khialhna hanga biakna ahi hi. Ukpa khat khialin hih loh ding ci-in Topa ama Pasian in a thupiakte khempeuh lakah khat peuhpeuh theih lohna hangin hih kha-in a mawh ciangin ama gamtatna sa khialhna ama tungah a va kihilh leh, amah in biakna in a sit bang lo keelpa khat paipih dinga, keel lu tungah khut nga-in Topa mai meihal biakna a a kigawhna ding munah go ding hi. Tua pen khialhna hanga biakna ahi hi. Tua ciangin siampipa in a khutme tawh khialhna hanga biakna si tawm la-in meihal biakna tau kite nuhin meihal biakna tau bulah a si om laiteng sung ding hi. Thunuama biakna sathaute mah bangin amah in biakna tau tungah a thau khempeuh hal ding hi. Tua ahih ciangin siampipa in ama khialhna hangin kilemna bawlsak dinga amah kimaisak ding hi. Hih lo ding ci-in Topa thupiakte khat peuhpeuh mi mawkmawk khat in theih lohna hangin hihin a khialh a, a mawh leh ama gamtatna sa a khialhna ama tungah a kihilh ciangin amah in a gamtatna sa a khialhna hangin biakna ding a sit bang lo keel a nu khat paipih ding hi. Amah in a khialhna hanga biakna ganhing lu tungah a khut nga-in meihal biakna munah khialhna hanga biakna go ding hi. Siampipa in a khutme tawh si tawm la-in meihal biakna tau kite nuh dinga biakna tau bulah si a om laiteng sung ding hi. Thunuama biakna panin a thaute a kilakkhiat mah bangin amah in a thau khempeuh lakhia ding a, Topa adinga gimnamtui dingin siampipa in biakna tau tungah hal ding hi. Siampipa in ama adingin kilemna bawlsak dinga amah kimaisak ding hi. Amah in khialhna hanga biakna in a piak dingin tuuno khat a paipih leh a sit bang lo a nu khat hi dinga, khialhna hanga biakna ganhing lu tungah a khut nga-in meihal biakna a kigawhna munah khialhna hanga biakna in go ding hi. Tua ciangin siampipa in khialhna hanga biakna si tawm khat a khutme tawh la-in meihal biakna tau kite nuh dinga biakna tau bulah a si om laiteng sung ding hi. Thunuama biakpiakna panin tuuno thau a kilakkhiat mah bangin amah in a thau khempeuh lakhia dinga, Topa tungah mei tawh kihal biakna, biakna tau tungah siampipa in hal ding hi. Siampipa in ama gamtatna sa a khialhna hangin kilemna bawlsak dinga amah kimaisak ding hi.